Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Bharatiya Janata Party zindabad. জিলাৰ আমাৰ CEM ছাৰকো মই কাৰ্বি পহৰা আদৰণি দিবলৈ ওলাইছোঁ। সাংসদ হৰেণ সিং দেৱকো কাৰ্বি পহৰা আদৰণি জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। উপস্থিত চেলাবৰ পি ডাঙৰীয়া, এল এন শিৱা ডাঙৰীয়া, Kadokave atum ta BJP ahin pen ta welcome do pini pen ke. Lapen ilitum pini pen abangke nanglitum kadokave atum same, nangkajon atum akorte ingjir atum an same, BJP akorte ingjir atum lo. Ilitum BJP atum abangke akimi akeban pu abangke itum jongponpe. Ilitum keklem kedam alongsi ilitum pangthekpon. Bang akeklem kachepaduk khei aphan, longri aphan, lahelo ilitum akhei lo ilitum anokbe. Ilitum ajutang jubat kaita ingthi ugir tang donai. Itum Karbi atum nun temo, itum pining sungpot, nun kang kadokave, ilitum aphan arnam ako pen thik pido. Laso ajutang jubat abang ilitum abang chepali nangne pu kamatha aparty along BJP lo. Lasi ilitum BJP along tame slogan do, Sabka Saath Sabka Vikas, jati mati bhiti, ilitum methang longri longpat. Ladak CPIML Liberation Hills Party Committee along Standing Committee member. Lapen penang aphrang 1985 aphrang along abangke Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad along abangke endunlo. Labangke non ilitum MLA akehai Bidya Sing Engleng, Aung Sar, Bimol Ronghang ta alangli avelo, ko Shillong pen ningduk te guan dile alisi. Lapen penang nang jirpo atum do-ik lang. Lapen aphi abang Karbi Student Association along, Undivided Karbi Student Association, ningkan 12 Vice President neli dak kelang si Ronghang sir, CEM aphan ta thang ko sa. Lapen ke ladak Karbi Anglong along North East penang nang dima abangke nelitum expansion akam klemlo. APDP pen chenglok, Gorakhpur pen chenglok, piloma Gujarat pen chenglok, penang nang adim All India penang nang adim nelitum kedam dolo halaso ahut nelitum risomar chike raunu. Lapen aphi abangke Autonomous State Demand Committee nanglerok pen abangke. Pini arni J.I. Kathar le Sixth Schedule kitap un-an le ot non. Sixth Schedule along ketok alamthe isi hini pen rat along damnon, rat atum ke APHLC aphan ke kroikre pu angthek ke patumi Hamren ta bang 2000 sose APHLC pen a Congress pen BJP asong along nangchepa-ok-un-elo, lapen puthot pini tame Diphu ilitum BJP office along amat tame nangchepa-ok-unlo. Lasi pini arni ke neli pudamji, J.I. Kathar tame kachobai alam kethan abang ke ington nangpo. APHLC a-leader J.I. Kathar aphan neli kipu kangtung ke lahelo. Nangli ning arlo ke soitan chethap thotsi Karbi akhei aphan kapajokji pu keklem abang ke ington nangpo. Patumi Hamren along tame 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron akehai nungje. Eson eson kachobai. Kachobai a-number lok si kre-isi an le. Non latest ke Karbi Christian atum aphan abang ke electoral roll along pen amen than-etji. O pai non latest lo ke. Nungjelo, laso aphrang an ke bole circle office ta Nagaon pondetpo ta ho, Kampur pondetpo ta ho, Golaghat pondetpo ta ho, kapachethang abatai batai. Di? Kapachobei loksi son kre-isi anglo tumi MLA kai. Lason thakthaksi ko-an ma kapachobei, nangkeremdun ta batai pi nangremdun-etlo jai kata. Nangremdunlo la. Kachobei ta kre-isi do mati di. Nangkeremdun ta kre-isi anglelo pulote jai kata abang ke. Thurune damune pu. Saline le pita akam avelo, oxygen le pita akam avelo. Non ta oxygen avedet, aparty masi rengrelo. Ko-an ni ko-an si li corona. Ata ningkan 80 bosor parel, 80 years cross el. Laso amonit aphansi, inut banghini inut kethek osomar yang atum abangke, Karbi akhei asong ja polo pusi ke ho. Langto ta kali. Karbi Khristan arong dam pulote, neke Jisu adular, Jesus Christ adular lo pan kipu jai kata. Lasi ketherak nangji neli dui bang ya. Ingtonnon. Pini, pini karong nangji lahelo. Lasi bang apu. Nangli kachothan. Pakroi un-e rem amonit aphan. Jongsi nangli chingki, chingki, chingki pen hadi. Pakroidet pen klemrappet pulote hadi. Keklem kedam angthek me-uji. Lasi neli puji. CPIML asong pen pini nangche-odunlo. Keklem kedam systematic o. Laso systematic ajoine. Penang aningkan ke alanglitum tangka mahat donon avenon nangle. Party kapangtangji aphan, party kaparengji aphan, party ideology othe pen alanglitum kadak. Same pini arni apor an ke alanglitum non het be sango selor be akehai ta meninggi lo kan. Russia chethak pun pun pen ke world, mane new world order puson atak si mo alang ini lo. Karbi Anglong tame Autonomous Council along Doctor Tuliram Ronghang nong thatang lo. CM itu Karbi Anglong awo a order ta chelar-etlo. Kachelar ajoine pini Diphu arji nangchelar-etlo. Diphu kali 26ta homosti along tame komane homosti aphan phakri, komane homosti aphan inghonri, lason ilitum theklongle. Neli ta ok kethan te nangli ta ok kethan cholong nangji. Neli rong ta jongsi open শ্ৰদ্ধাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম দা, লগতে MP, সাংসদ আৰু আমাৰ যিসকল বিধায়ক বন্ধু আছে, তেওঁলোকক আমি অন্তৰৰ পৰা Pusi tokdak aton nanglitum. Lasi lahai ta pachobei ra aphan. Lasi pini nangtum. Dak pini nang. Dak. Klemrappet nang kevang. Abangphu bangphi atum aphan neli waidak ta asap pen. Neli nangtum pachiniji, re-election kedoji ke mo 2027 ningkan pho aphi si do-ikpo. Lake ningkan pho aphi si dopo, non ke dodelo. Rat aphan pachobei. Lasi, ako pachobei. Dak ke bang akhei atum election nangthurdun longle. Paragraph 20 ateng. Paragraph 20 along ketok kopilo ma? Paragraph 20 along ketok ke, A abang ke North Cachar District, B abang ke Karbi Anglong District, C abang ke Bodoland Territorial Area to da. Bang akhei election thurlongle pu tokte, ede dak clause C along ke clear ketok. Indian Constitution along clause C along toklo, A abang ke nang jongsi India citizenship lo pulote. B abang ke nangli jongsi nangli arta ningkan kora pho lo pulote. C abang ke nangli jongsi voters lo pulote nangli council election thurdun longlo. MLA pen, assembly pen, parliament si reservation dokok don nanglitum. Lasi hala Sixth Schedule ke, kethek nai nai pu kachekrong atum. Hala hai ke rat aphan pachobei ta don nanglitum. Neli Doctor Jayanta Rongpi ke hai bana arjulo. Je, bang akhei atum thurlongle ma? Oh, netum ata case pilo, remdet, LCC ata. Halaso Dilip Sur pen, Ho Chinthong na Nepali an thundunlo. Amat itum High Court case pilo itum remdet pusi Doctor Joyendra Rongpi akehai nangthan. Dak ke bang khai thulong ke. Non asom throk atum. Hele kor asom atum lamdon kachetok. Hala ke seat 44 dolo pulote. Seat 34 ke Inglong aso atum det si thulong chotpo. Lapen hala seat ke ta bang akhai aphan thujon te kali thujon te. Non la seat 26 le bang jo akhai ta thulong ason. Hala seat ke along ta Karbi khur pho ta chupati thulong thulong bang male tu. Rat bhara pachabai. Non la Mujaram se akehai, CM akehai la chini ko. Alang ke CM ke mantanglo. Lasi don bang atum. Rat aphan pachobai abang ke. Lahai abang ke. Ang isi ke jutkok di. Nelitum. ISF Dorsing Ronghang thanlo. BJP. Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Lapen Team Karbi Anglong ke. Nelitum cheparai thiplo. Hemprek along lete. Nelitum sangse, Hemprek along lete kingtom mitonte, Hemprek amen pen non an, neli CM dotik pen, betai philo neli pinpur along kepidam. Prime Minister Narendra Modi aphan, non Surjya Rongphar akhai ta, nangdunlo Congress CM dobom ta neli, Hemprek amen pen pinpur along pidamlo. Laso aphi ke, dak Sangsari along, Guwahati kevang ahut, hala dak ta, AIIMS Hospital along neli state sanction kangdun, neliphan nanghang, Prime Minister asung si neli kangdunlo. Hala dak ta, neli autonomous state dak pinpur along pilo. Lapen ke, MP election aphrang aphrang, non MP akhai nangdunlo. Halaso MP man mena, Bidya Sing Engleng akhai dolo, Dorsing Ronghang akhai dolo, Amarsing Tisso akhai dolo, Elwin Teron akhai dolo, Doctor Mansing Rongpi akhai dolo. Hala dak ta, autonomous state nangpidet tanggi pu, non a Chief Minister si nangkeja ponlo, Doctor Himanta Biswa Sarma la. Si, ha quarter along ahem along si, Hemprek aphuthak itum pinpur along pidamlo don bang atum. Lapen chukeba, dak, Karbi Anglong jinang hota, neli, tokjir pensi pinpur along pidunlo don bang atum. Lasi, ilitum Hemprek ta hangbom nangji, Hemprek longle ako tame, ilitum Central University ta nangji, Hemprek longle ako tame ilitum Agriculture College ta nangji, Hemprek longle ako tame, Bijli College along nangji, Hemprek longle ako tame, West Karbi Anglong Government College along nangji, anilok somelo don bang atum, Hemprek longle ako tame, non kethurmi ave atum aphan, riso ita, halatum aphan, voreng along sai ta itum nangji. Hemprek amen pen ilitum, 1986 amu merason, ilitum bon korolo, dharna dopiklo, rel rokolo, rel ta CRPF ke pen ta solo, habai pura rel roko ahut, ena rel solo lo sota, dharna hangna sek ta dolo hangna lo, CRPF ta pen nangsaplo. Rel ta dolo, Hemprek amen pen, sita nang ta Hemprek longle, sita Hemprek ke, chingvai chingsai. Kachiningri pensi ilitum Hemprek abang ke tuk pedawai. Inut MP, inut MP ke abang ke, Rajya Sabha, Lok Sabha pen, Rajya Sabha pangrum pen lote, bang 700 sose MP do. Vindhya Himachal Jamuna, tava shubh naame jaage, tava shubh ashish. Bharat bhagya vidhata, jaya he, jaya he. Avedetlo pu abang declare kelang nelitum, nelitum ke BJP atum pen kevang abang ke isi working together, klem raprap si nangdon abang ke. La ke kidonlo nelitum BJP la pini pen, sita APHLC abang nelitum abang prapjin pen, abang si dak meeting chipha pusi formally abang ke dissolve. Sita non mate dissolve. Non mate dissolve kalilang, sita nelitum ka dissolve ateng lo je BJP zone lo. Ta lake regional party mati registered kali mati, registered political kali mati. Labang ke dak local atum si sanction mati. Labang ke nelitum formally katu katu bang ke bang si formally dissolve kali. Alo non immediate along. Hill State Women Council President de sekepu, je pini nelitum formally BJP along kedon. BJP klemkle aphan neli Hill State Women Council President, lapen ke CPIML Liberation Arong, Standing Committee member, lapen ningkan 12 neli Hill State kelong HSDC CPIML Liberation Secretary Karbi Anglong along neli klemlo. Pini menmen kedun abang ke lapusi helo je Karbi Anglong lason a-political aporistiti atum do je ruling along poisa cho-en dampo seta akimi kachepaklang lason theklonglo. Laso aputhak nelitum evidence penang an long lapen laso evidence abang nelitum pura chini paka, laso pen ajoksi poisa cho-en dam pen ruling atum aphan kasorsa pen cheklang dak si keme lapen rat atum aphan son pamanghu nangne. Laso ajoine pensi nelitum abang ke pini abang ke Hill State Demand Council pen chenglok nelitum asong AISA penang an atum do, RYA penang an atum do, Labour Union ta nelitum along do, lapen ke Trinamool Dimasa State adhek atum do nelitum along, lapen ke jo lapu abang ke Congress aphang abarim, non ading kali ho, Biren Singh Engti sar adin ahut pensi alangli abang ke MAC lo, alangli ta vanglo, lahai kadokave alam chingsi nelitum abang ke pini formally BJP along ke. Lapen Autonomous State alamthe aputhak, lapen ke border alamthe aputhak abang ke nelitum ke agency ta compromise ave, lapen CM sar amena mata chan thanlo mehet je Block 1 pen Block 2 pen chenglok Autonomous State alamthe abang ke nelitum chesong pon lapen nangpagani alam abang laso hini, laso alamthe aputhak pen ke penang kachongthui atum kepaklang abirudhe ajoine si nelitum pini ke BJP along kedo. Lapen kevangji aningkan ahut BJP atum kopisi klem ma abang ke nelitum abang ke dak dodun pen lasi theklongpo, ko laso ahut si nanglitum kopi question si arju ma, ko laso abang la ring noi nelitum keeping reply diye abang kaita ruti. Congress আৰু APHLC, আইছা, তেওঁলোকৰ দল ত্যাগ কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ দলত যোগদান কৰে। পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত অসমৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ যিবিলাক আঁচনি গ্ৰহণ কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কথা চিন্তা চৰ্চা কৰি তেওঁলোকে আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। HSDC সভাপতি চালোৱাল বি ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত প্ৰায় 1700 মানুহে আজি যোগদান কৰা হৈছে। আৰু APHLC তেওঁলোকৰো প্ৰায় স্পকপাৰ্চনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকৰ যোগদান কৰিছে। কংগ্ৰেছৰ পৰা প্ৰায় 375 তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে। টোটেল 2000 প্লাছ আজি বেলেগ বেলেগ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা যোগদান কৰিছে। আৰু লগতে আমাৰ এক্স প্ৰাক্তন CEM মজিয়াৰ এনচে তেখেতেও যোগদান কৰিছে। প্ৰাক্তন deputy speaker Karbi Anglong Autonomous Council তেখেতৰ চুবা তেখেতেও যোগদান কৰিছে। প্ৰাক্তন MACবিলাকো আছে, তেখেতসকলৰো যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে আজি বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, যোগদানৰ সম্পৰ্কে আজি আলোচনা কৰা হৈছে, আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই। গতিকে মই তেখেতসকলক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী দলৰ যোগদান কৰাৰ কাৰণে মই মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। হ'ব।